Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I pueblo di Kòrsou, un felis anochi. Un bia mas, danki pa permití nos drenta den boso kas, outo òf den boso seno di trabou kaminda e frekuensha tan skuchá 99.7 FM ta kompañá nos i nos ku e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. I laga nos drenta mesora den e puntonan di kontakto, e selular pa WhatsApp sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho, Mi ta bolbe ripití, sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho, e bibi pen di MFK dos seis sinku FB unu shete B. Mi ta ripití, e bibi pen di MFK dos seis sinku FB unu shete B. Nos adrès elektróniko info at mfk punto an. Nos adrès elektróniko info, I-N-F-O, apenstaart mfk punto an. Nos kanal di MFK, ustream dot tv slash channel slash Schottegerrit. Of bo bai riba nos kuentanan di Facebook, kaminda bo ta bai na facebook dot com slash Schottegerrit of facebook dot facebook dot com Movimento Futuro Kòrsou pegá na otro i ora bo haña bo drenta den e páginanan aki bo ta haña e logo bèrdè chikitu ta bisa Live TV. Bo ta klik riba dje, bo ta habri e kanal di MFK. Bo por sigui e programa aki tambe audio visual. No solamente audio via di Radio Mas, pero sino live transmitiendo for di nos studionan di Un Mihó Kòrsou ta posibel. Nos kuenta di Twitter, manera bo sa, si bo tin nos riba Twitter komo agregá, outomátikamente bo ta haña tur potrèt, video, komunikado, Dokumentonan ku nos ta post ta yega outomátikamente di tweet i bo ta keda mantené in altura di tur e akontesimentunan rondó di polítika akinan na Kòrsou. I nos kuenta di Twitter ta Appelstaart Gerrit Schotte. Bo ta bai na Twitter, bo ta search, bo ta e A strañi ku un lus rondó di dje, esei ta Appelstaart Gerrit Schotte, pegá na otro. Nos kuenta di Instagram. Tambe, sorry, Apenstaart Gerrit Schotte, Instagram ta Apenstaart Gerrit Schotte. I manera ta un kustumber kaba den oranan di merdia, mañan bo ta haña e programa aki kompletamente di upload riba nos kuenta di youtube dot com. Bo ta bai na youtube, Y-O-U-T-U-B-E dot com, youtube, youtube, tin diferente manera ku nan ta menshon'é. Komo ta bisa el, Chris? Youtube. YouTube? Ah, tin di tres. Tin YouTube, tin YouTube, tin. Te nos bro aki. Shona YouTube, YouTube i YouTube dot com. Bo ta search Gerrit Schotte i bo ta haña nos kanal. Riba e kanal di MFK riba YouTube bo ta haña outomátikamente tur nos programanan digital di upload di For di aña pasá, februari 2013, bin ariba. Tur e propagandanan ku ta pasando na televishonnan, nos dos plantanan nashonal, Kanal ocho i tambe Kanal diesun, bo ta haña outomátikamente tambe riba nos kanal di YouTube tur e propagandanan ku ta pasando n'e momentonan aki na televishon. Dus, shonnan, bo por bai einan tambe na YouTube, YouTube, youtube dot com, search Gerrit Schotte, bo ta drenta den nos kanal di MFK. Caminda riba YouTube bo ta weta tur nos propagandanan cu nos ta pasando incluyendo tambe shownan e lot nobo. E auto Hyundai Elantra a bay. E ganador a gané. E famia ta feliz y contento. Por cierto, mañan nan lo haya nan carchi di Vandy's, Hillary Plantain, caminda Vandy's tambe su gerencia a. a hasi un regalito di 500 florin pa promé konsumo. Ah, i por sierto, papiando di gasolin, shonnan, sla masha duru, eh? Gasolin, 23 sèn di oumento entrante awe, no? Awe, el a drenta na vigor. 23 sèn gasolin. Shonnan, nos si ta usa nos Extreme Fuel, kaminda, Chris, bo ta usa bo Extreme? Si, Chris tambe ta usa su Extreme. Shonnan, nos tur ta riba Extreme, pasobra nos tampoko no por paga e diferensia grandi di esaki, anto Extreme ta yuda bo spar den esaki. I segun mi awe, shonnan, pasa. Nos ta akinan na Saliña Lindberghweg, nos tin un par di bòter, no e stripnan, nos tin un par di bòter. Segun mi nos tin sinku bòter regalo pa e sinku personanan ku pasa akinan na Saliña Lindberghweg. Pasa trankilamente, nos ta tanten ku e programa ta den. Nos tin sinku bòter di Extreme, nos ta regalá pa nos hasi sinku famia kontentu. Shonnan, bo ta usa bo Extreme, segun mi e balor di e bòter aki ta 90 florin. Tin 16 konsumo di e stripnan di 10 mililiter den e bòter aki, shonnan, pasobra atrobe gobièrnu a kaba di oumentá preis di gasolin 23 sèn riba gasolin. Entrante djawe. Ah? Nos tin, ah, sumado bo ta check wak, nos tin un kai nan, sinku bòter disponibel, famianan pasa, e sinku proménan ku yega, nos ta regalá nan e kòki pasobra, shonnan, sorry. Ami tabata tank 1100 florin pa luna. Promé ku m'a kuminsá usa Extreme. Awor aki ku nos ta usando Extreme, nos ta tank mas o ménos 775 pa 850 florin pa luna. Nos ta spar pa luna entre 300 pa 350 florin. Danki na Extreme. Promé ku nos tank, nos ta benta 10 mililiter di líkido, anto despues nos ta tank. Nos ta spar entre 30 pa 40% di nos konsumo. I shonnan, esaki ta un sèn ku nos a spar den nos saku, ku nos por manda e yu bai karate, nos por manda e yu bai wiskunde, bijles. Shonnan, e florin, mi tin ku drei dos, tres bia promé ku mi sak'é. Lamentablemente, nos no por sigui wòrdu kastigá di forma aki. Mester tin alternativanan pa un dado momento nos por akapará e preisnan agudo, haltu di awa, koriente i tambe tur lokual awe. Si ta tin un transporte públiko, lo m'a drenta un bùs bai trabou, no? Ah, Chris? Ah? Na Colombia, ku plaser bo ta drenta un bùs bai trabou, Transmilenio. E bùsnan kòrá ku ta kore riba nan vaknan propio. Bo ta laga bo outo na kas, no? Pero den un pais kaminda 20, 30 añanan ku a pasa, transporte públiko tal lokual e ta, ku realidat, en bes di ku bo ta kambia bo flota di bùsnan den un tiru, 40 bùs. Anto no 40 bùs ta kore riba gasolin, 40 bùs ta kore riba gas natural, 40 bùs ku ta kore riba bateria eléktriko, ku dak di panel solar. No, shonnan. Nos ta den un pais kaminda no tin vishon, no tin perspektiva pa futuro. E úniko kos ku bo ta weta tur dia ta, shonnan, nos tin ku karga ku preis ekonómiko mundial di krudo, ku ta reflehá su mes kada bes den e gasolin òf e diesel ku abo tin ku usa for di pompstationnan pa bo outo por haña tank pa asina nos por yega kaminda nos tur tin ku yega. I asina, gasolin 23 sèn oumento. Shonnan, Wilhelmina Park, ah? Un parke masha bunita, si, te aki, nan munti parke nan. Shonnan, te parke, nos tin sinku di nan, te aki, ah? Extreme Fuel Treatment. E ta di, ami wak, 59.14 mililiter. Ke men aki den tin 6 bia 10 mililiter. Ke men bo por usa 6 bia. Ok? Ke men mi no ta regalá bo un paki di 10 mililiter, mi ta regalá bo un bòter, shonnan, sinku famia, bo por sinti ki efekto ta di Extreme. Mi tin un di nos, hendenan ku ta traha huntu ku nos aki nan, e tambe por konta su testimonio. Su kasá tambe tabata tank 100 heldu den su Volkswagen kada 3 dia. Awe, nan ta kore di djaluna pa djaluna ku e mesun 100 florin. Danki na Extreme Fuel Treatment. Shonnan, e úniko kos ku ami por hasi den direkshon di mi komunidat, na e momentonan aki, shonnan, for di e stul ku mi ta sintá, ta kompartí ku bo un produkto ku den mi kaso tambe ta laga mi spar. Ah, sumando pa tambe ta usa, Extreme? Chris? Nos tur ta usa Extreme aki. Si, un hende yega kaba, no? Radio Mas aki ta si wega. Forsa komunikativo. Ata aki, Samantha. Regal'é bis'é Gerrit Schotte ta mand'é na nòmber di MFK shon. Anto nos ta laga un di hende na e fonan splik'é kon ta usa Extreme. Extreme Fuel Treatment. Bo ta yena tur pòmpstashon di Vandy's. Bo ta yega na Vandy's pidi nan pa bo strip di Extreme. Shonnan no tin otro moda di hasi. Nos ke kore outo, e outo ta chupa, ta bebe gasolin òf e ta bebe diesel. Diesel òf gasolin shon, Extreme Fuel Treatment, bo ta spar entre 30 pa 40%. Ami awe ta esaki mi por share ku bo ken mi ta pa mi ninga bo di sa un kos ku mi mes tambe ta usa pa mi spar mi konsumo di gasolin. Ku mil amor mi ta share esaki ku bo i awe nochi nos ta duna bo sinku dje bòternan. Ok, e ta na balor di 90 florin shonnan, no problem, awe nochi den kuadro di e oumento di gasolin di 23 sèn ku entrante awe gobièrnu di Kòrsou a adaptá e preisnan di gasolin, un oumento di 23 sèn, e gòlpi ta duru di nos parti e informashon na bo, Extreme Fuel Treatment. Un outo ku tin un tanki di 20 galòn, bo tin ku usa 10 mililiter kada bia ku bo bai tèn. Un outo ku un tanki di 10 galòn, un outo manera e Elantra ku famia Plantijn a gana, bo ta usa 5 mililiter. Ke men 5 mililiter tènk bo outo, kla. Segun mi nan ta bende pakinan di 10 mililiter, nan ta bende nan 12,50 na Vandy's, anto segun mi e paki hel di 5 mililiter nan ta bende 7,50. Pero awe nos tin 5 di e bòternan di 60 mililiter por nada. 5 famia pasa tumele, promé ku bo bai tènk, bo ta tira 10 mil, depende e grandura di bo tanki. Si ta un tanki chikitu, un outo pareu, un Kia Picanto, un ki bo tin? Un Toyota Yaris, 5 mililiter. Awor bo tin un 4Runner manera mi, 10 mililiter. E dos promé bianan bo ta dun'el double doses. Si bo outo ta un tanki di 10 galòn, bo ta dun'el e promé bia 10 mililiter. E di dos bia 10 mililiter i e di tres bia bo ta bai na e konsumo normal, 5 mililiter. Si bo tin un outo tanki grandi di 20 galòn, bo ta bai e dos promé bianan bo ta bai 20 mililiter e promé bia. 20 mililiter e di dos bia, e di tres bia bo ta bai na bo konsumo normal, 10 mililiter. Na kaba? Asina ei. No, shonnan wak, nos tin mas? Na mi wak e ka. Mi tin ku keda sikiera ku un, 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 un bòter pa mi, pa e luna ku ta bin aki. No, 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 pero koki, kos serio koki ta. Nos no por paga e 23 sèn ei, no por. Medida, seguro médiko básiko, OB 9%, 60 pa 65 aña. Ki nos tin? Nos tin basta un par mas. No, nos tin basta un par no. Nos tin, nos tin uno, dos, nos tin sinku mas. Mi tin ku keda ku dos pa e luna aki. Shona, nos tin tres mas. Ah, nos tin tres mas. Tres mas, ok? Laga un hende splika nan si kon ta us'el. No ta koe bebe, ta p'e outo, shonnan, ta p'e outo. Spar gasolin. Esaki ta Gerrit Schotte. Ami ken mi ta pa mi priva bo di sa un kos ku por siba un benefisio? Algu positivo. Den kuadro di e oumento ku a sosodé awe, shonnan 23 sèn, bin tuma bo Extreme Fuel Treatment i kòrda bon bo por haña nan na Vandy's, tur pòmpstashon di Vandy's. Tur e seis pòmpstashonnan di Vandy's ku tin, bo ta yega pidi pa bo Extreme. Bo tin un outo chikitu, bo ta usa 5 mililiter. Bo tin un outo grandi, tanki di 20 galòn, bo ta usa 10 mililiter. Kòrda bon e dos promé bianan bo ta usa double doses. Despues bo ta bai pa bo dosis normal, shona. Lesa e verpakking, us'el, e no ta daña bo outo, e no a daña mi outo, e no ta daña outo nobo, e no ta daña outo bieu, shona, e ta simplemente un aditivo ku ta mehorá e kalidat di bo gasolin, ku por sierto no ta e kalidat di gasolin ku bo outo lo ke kima pa e por kore, pero e aditivo ki ta drech'el. E shonnan awe no a keda mi nada otro den kuadro di e oumento di gasolin aki ku 23 sèn den e ekonomia mal stanká awe ku nos ta, pèrdidanan di kupo di trabou ku ta yegando kasi 4000 kupo di trabou, negoshinan ku ta dal nan porta sera, abo komo mama òf tata di kabes di famia ku a pèrdè bo trabou, de paso 23 sèn oumento di gasolin. Extreme Fuel Treatment. Esaki ta nos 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 bon gesto pa awe djamars dia promé di aprel. Ami si no ta bin ku niun chiste, niun joke. Niun april mop, ami ta bini ku un bèrdat. Por ta nan lo kere lo tabata ta un mop, no shownan. Nos a hasi. Ah, e tresnan mas a bai? E tresnan ku nos a buta awor aki, segun mi, nan a bai. Si, nos ta wakiendo den e cameranan. Si. Si el a bai, shownan, djis konfirmá mi si nan a bai. Ya boso no ta bini por nada, pero ocho famia a haña un. Si, un meneer para efo. Si, dunele e paki di dies mililiter. Ya, sobranan shownan, el a kaba kinanan, pero no ta un sekreto mas, bai na pòmpstashon di Vandis, no tènk bo outo mas sin usa Extreme. Shownan, e no ta un, e no ta un mito, e no ta un mentira. Ah, Chris, Chris, kompartí un ratu ku pueblo, pasobra bo tambe, laga nos no sin Chris akinan, no laga ta Gerrit Schotte, Chris, bisa nan un ratu pa mi, kiko ta lokual ku e. E lokual ku Extreme ta hasi ku bo outo. Ha? Ta nos tin kres aki nan. Bon, e Extreme sigur ora bo ta bai tank, bo ta hasi uso di dje promé ku bo tank enkele bo ta bash'é. Si bo tin envelòp, bo kumpra envelòpnan. Anto bo ta hasi uso di dje, anto bo ta spar sigur si bo ta usa sigur sinkuenta florin na gasolin pa un siman, bo ta bai sigur un siman i mei. Te hasta casi depende con bo core dos siman mes cu e 50 florin basta bo usa extreme fuel treatment. Chris, abo abo tabata ta e ta trahando? Si. Chris, abo tabata ta core normal cu bo auto, bo Toyota Yaris, anto te mes trahando cu nos di cerca, nos a comparti cu bo over di extreme fuel treatment. Kico kico bo tabata gasta prome anto despues di fuel extreme fuel treatment kico bo ta gastando awor? Bon, si bo kompar'é 50 florin pa siman. Bo tabata ta promé sin extreme. Promé sin extreme. Anto awor aki bo bisa ke 50 florin pa un siman, bo ta bai un siman, dies dia. Si, men bo tin, bo tin tres dia mas di konsumo. Tres dia mas di konsumo, sigur. Shonnan, wak, pa mi esaki ta simplemente pa un, un suidadano, un, un hoben trahadó di Radio Mas 99.7 ku for di dia ku nos tin e programa ta traha huntu ku nos e E tambe op gegeven moment su salaris si e por spar di gastele e tin mas sèn den su sako el a sobra sèn i e ta usele hopi hende ta usele mi ta kere awe mi kontribushon na bo komo komunidat pueblo di Kòrsou ta share un bia mas no ta prome bia mi ta papia di extreme pero awe mi ta kere den kuadro di e gasolin ku a subi 23 sèn mi tin ku bolbe rekorda bo ku tin algu ku bo por usa. Esunnan ku no haña algu di regalo awe aki, e ocho pakinan a bai. Ta tin un par di strip di dies mililiter tambe a bai gratis awor aki. Nos no tin mas. Mi tin si pa mi mes, ya, mi tin ku usa, mi ta usa Extreme, pero na tur pompstation di Vandy's bo ta haña Extreme Fuel Treatment. Bo ta pidi nan p'e na kaha, nan ta duna bo. Bo ta tir'el promé ku bo tank bo tin kere den bo tanki, e ta manera un bòter. Bo ta Strip habiele, primiele den, despues bo ta tank. E ta mezcla ki gasolin, shona bo ta bay ripara. Bo so cu bo so ta keda papia, o no Chris? Ha? E cos aki, ya, e ta, e ta, e ta un alternativa. Manera mi a bisa ora di Wilhelmina Park. Wilhelmina Park, ate aki, esaki ta con e proyecto di Wilhelmina Park a cuminsa. Un Proyekto kaminda den kuadro di Plan Nashonal pa Desaroyá Bario, Gabinete Schotte a desaroyá un plan van aanpak, un plan kaminda nos ta kue tur e plenchinan i parkenan na Kòrsou den e lokual ku ta bai tin den kuadro di koheshon sosial. Nos a bai over na Drecha plenchi i parkenan. Nos a kohe dos proyekto piloto. Un ta Wilhelmina Park, un ta Vredenbergplein ayanan na Maricongo. Awor, huntu kuné lo tabata bai bin tambe un pakete di mantenshon, shònan. No solamente invertí den renová, upgrade, pero tambe kuida, mantené. Pa mas ku dieseis luna, E gobièrnu aktual, e koalishon aktual a lubidá ku Wilhelmina Park ta eksistí. Awor ku tin un grupo brasileiro ke usa imágennan, anto obviamente nos kreatividat pa ora nos a drecha Wilhelmina Park, nos a buta e palabra Curaçao riba dje i tambe e palabra di nos, nos palabra, e palabra ku nos ta usa tur dia, e palabra dushi, ha? Nos a sabi di kreyele i butele na grandi tamaño di un ser humano pa tur e turistanan i tambe nos yunan di tera por saka nan potrèt. Anto eksportá e palabra dushi pero tambe eksportá eksportá e palabra Curaçao. Awe pasó un grupo brazileiro ta tin ku graba, nan a kòrda ku Wilhelmina Park ta eksistí. Dieseis luna largu nan no ke mishi ku e parke aki. Dikon? Pasó ta un proyekto di gabinete Schotte. Sè? Lusnan no tabata tra. Lusnan ku mester a wòrdu terminá den e proyekto di renovashon, upgrading, di Wilhelmina Park. Dikon? Pasobra nan no a paga e kontratista. E kontratista te dia djawe no a wòrdu pagá. E kontratista a finansiá práktikamente e drechamentu di e parke, anto ora el a presentá su resibonan, gobièrnu a kai, a bin un gobièrnu nobo, e gobièrnu ninga di paga. De paso, de paso, gobièrnu a kambia, a ninga di paga. Awe despues di dieseis luna, nan a kòrda ku e parke ta eksistí, pasobra nan no por drei rondó di dje. Esnan ku ta bini djafó ke graba e parke aki mei mei di kurason di nos sentro di siudat. I di mes e ke bai tambe ku e imágennan di e lèternan grandi di Curaçao. Lamentabel no? Kon un gobièrnu ku no ta skohé dor di bo, sinembargo sintá den e stul di goberashon, ta tuma desishonnan dieseis luna largu kaba kontra di bo komo pueblo. Kontra di bo, klaro. Paso abo ke weta bo parke na drechi, manera el a wòrdu drechá. Trouwens, bo ke weta el e akabá. Paso tur hende sa ku e proyekto no ta kla. Vredenbergplein tampoko no ta kla, paso nan no a paga, nan a ninga di paga e kontratista. Dikon? Paso ta un proyekto di Gabinete Schotten. E lusnan ku awe ta sende n'e sign di Curaçao ta danki Dios p'e grupo di Brazil ku a bini den kuadro di e marketing ku CDDB ta hasi, nos a haña lus pa iluminá e sign di Curaçao. Klaru, paso ta keda nan mas barata di nan mes buta e lusnan ku nan bai atendé ku e kontratista, paso nan di ku paga e kontratista pa e kaba e trabou. Awor aki nan djis bira drecha e lusnan, anto de paso nan a kòrda ku e signnan mester di un touch up di verf. Ha? So henter aña tur hende ta mishi saka potret, para den e C-nan, para den e e U. Ha? Saka potret, mishi, mishi. Obviamente bo tin ku kuida, bo tin ku mantené. Despues di dieseis luna, danki n'e grupo brazileiro ku ta bin graba imágennan di Kòrsou, nos a haña un touch up na e sign di dushi tambe Curaçao i nos a haña lus pa por a semi terminá e iluminashon dilanti di e signnan di Curaçao i tambe dushi. Un bèrgwensa kon un gobièrnu ku a forma un gobièrnu a base di traishon awe ta funshoná i goberná den e pais aki. Anto de paso esun ku a laga fèrfe a disidí di fèrf e sign di Curaçao ku koló di su partido polítiko. A comprende tin problema den e partido. E manera cu ta minister aparentemente ta riba su solo tour. E ta propagandando su imagen. Ta kere ya como profesional e ke men anytime por pasa un co, gobierno cay. Ata ami awor m'a bin sinta como minister p'e partido pero ami si tin un bay wak un caminda di traha. Mi ta haci mi trabao pa ya ken cu ta aweta cu mi ta sirbi Pa asina mester mi maña a duna un contract pa mi por sigui traha den sector priva. Mi ta magina mi lo ta esey ta su su beredenering, su manera di argumenta cu aparentemente e tin e partido bandona, anto e partido un por claim nada dal. E partido ke men ya a hay un chance aki di touch up e sign di Curaçao laga nos dal e rand e color dje partido. Pa ami no tin problema cu Niun koló. E punto ta ku tin sierto kos si ku mester ta above politics tòg. Si Wilhelmina Park a wòrdu di upgrade no den un proyekto kaminda den kuadro di Plan Nashonal nos komo MFK ta konsiderá ku nos plenchi parkenan rònt Kòrsou mester wòrdu di upgrade pa asina e por bira un trekpleister p'e bario por kontra otro, p'e bario por bai sinta. topa otro den weekend, den siman, pa asina nos por tin cohesion social, puntonan di encuentro publico caminda nos ta duna bek nos comunidad pa asina nan por haci uso di dje den e forma p'e desaroyo corecto por tuma lugar. Lo baña tur blanco di verf toch? Blanco blanco ke men lo ba drenta Wilhelmina Park blanco blanco. No, Wilhelmina Park a wordo drecha usando colornan caminda e arquitectonan ta tin tur libertad pa nan haci locual nan a kere ta miho. No ta tin metemento di ningun minister ni un lider politico pa dicta ni indica ta cua color ki sign tin cu bira of cua color mester verf e lugarnan. Absolutamente cu no. E politica tradicional cu tabata ta wordo aplica e ultimo binti, trinta, cuarenta añanan no ta pas mas den e tempo aki. Pueblo kier su parke cu su plenchinan drecha. Punto. Cuenti verf cos na color di partido no ta relevante. Anto mi ta ya jammer cu den e cuadro di cu mester a bin un grupo di television di Brazil, un grupo cu ke graba imagennan di Corsou, Ku pa e ora i tur hende kòrda ku Wilhelmina Park ta eksistí, dieseis luna despues ku e gobièrnu ta sinta, awo a bai mishi ku Wilhelmina Park kòrta e yerba, lubidando ku Wilhelmina Park ta ei tur dia. Anto ta bo labor, ta bo deber, ta bo responsabilidat pa e ta na drechi i paga e kontratista. Paga e kontratista pa e por kaba e fontein ku tin ku sende meimei. Asina pa awa tambe brota meimei di e parke aki manera tabata e bedoeling for di un inicio. Laga nan caba e proyecto. Core verf colo di partido riba e sign, loga debe contratista den cuadro di e proyecto total su totalidad, pero paso ta un cos di otro un gobierno no ke mishi cu el. Shonnan, pa bo ta na altura, pa bo ta informa, Esaki ta informashon di lokual realmente p'e último dieseis luna ta sosodiendo rondó di e proyekto di Vredenbergplein ayanan na Maripampun, pero tambe Wilhelmina Park den sentro di nos siudat. E gobièrnu aki ta ninga di kaba di paga e kontratista p'e por rònt af su trabou. Anto pa tin despues tambe un kuadro di mantenshon, no ora hende ta bin djafó pa graba tur luna. Kuida lokual ta di pueblo. Bo a oí den noticia, bosan por a tuma nota cu tin problema, ha? Cayenan cu ta wordo asfalta pa casi tres bia e prijs di locual realmente ta costa. Hm? Bomboshi, ha? Schopapelweg, 5.5 miyon florin, diripiente un hende bati bel, diripiente awor tin oferta pa 1.6 miyon. Ta ki ta pasando? Dja e bandanan bo ta tende un kontratista ta regalá koredor. Ha? Ta regalá koredor por nada. O wara, ta regalu òf dor ku bo ta lag'é kobra tres bia e preis den otro proyektonan, e por regalá bo koredor por nada. Ha? Paso mi ta puntra mi mes, anto pueblo ta alerta paso e minister a kaba di anunsiá ku el a el a para e proyekto pa investigashon. Si no ta tin niun hende ta bati bel, lo a para e investigashon, lo a bin un investigashon o lo a duna e trabou green light? Ha? Asumanta lo ta tin green light pa traha e proyekto na 5.5 miyon florin? Loga despues ora a indaga un tiki un hende a ofrer pa 1.6 miyon florin? Un ta mes kalkulo ta tin, shona. No lubida ku e e partido politiko aki 13 aña pasá, 12 aña pasá, ta den bòmbòshi den e kartera di infrastruktura kaba. Sí, ta masha diputado, sí, ta masha problema ta tin. Sí, ta tin hendenan riba payroll di kontratistanan ku ta drecha kaya. No lubida, prohibí pa lubida, Antelen, no lubida ku ta tin hende riba payroll di Antelen NV. Ku tabata un di e kontratistanan ku ta taña trabou pa infrastruktura den e pais aki, te me un partido ku tin e minister awoki, shownan. Ta tur kaminda na Kòrsou ta vrum vrum, ku tin hende tin tumament di ko pa haña proyekto pa drecha kaya, pa asfaltá kaya. Awo ta resultá ku diripiente Schopapelweg nan a duna un oferta di 5.5 mion, anto diripiente awo tin un oferta di 1.6 mion florin. Anto dja e bandanan bo ta tende ku e kontratista ta hasi koredor pòrnada, un regalo pa pueblo. No, warda! Pueblo, manera e grandinan ta bisa, wantami un kabei! Wantami un kabei. Warda, warda, warda. Wantami un kabei. Kon bo ke men bo ta regalá pueblo koredor? Awo, un ta, un ta, e gobièrnu ta permití bo kobra tres bia e trabou, riba un otro trabou, anto djaki bandanan bo ta bin duna un regalo, pero eigenlijk bo a kue mi kabes abou den Schopapelweg. Ha? Chris, bo ta volg e kos ei, no? Ke men Schopapelweg tin ku sali 1.6 mion, e ta sali 5.5. Anto dja e bandanan bo ta tira un saki paña den pueblo ku bo ta duna e koredor por nada. Anto koredor por ta ta treshe mil euro, pero eigenlijk bo a pompa pueblo ki bandanan ku ku kobra tres bia, tres bia e preis. No por. No por, shonnan. Anto, de paso, ta prohibí pa lubidá ku 12, 13 aña pasá e partido aki ta den yen bochincha den e mesun kartera di infrastruktura aki. No lubidá. No lubidá. Un ta un hende, ta un diputado, ta masha hende ta tin hende riba payroll, ta tin diputadonan ku nan haña masha hopi sèn cash na kas. Sí, no manera mi. No, absolutamente ku no. Ah, poko di un un klaverjas a skibi riba Facebook ku nan haña 600 mil eldo den kas di Schotten. Di na drenta. Su mata, konta ke 600 mil eldo. Sí, awor aki reforma, kampaña lo ta ta pagá kompleto. Nos no ta tin nodi buta fundraising pa auto, tantu auto pa fundraising. 600 mil eldo nos lo finansiá kampaña di reforma. Pero no ta 600 mil eldo nan haña, ta 6 mil florin cash. Nan haña den lachi buta. Plus 4 mion peso. 4 mion peso ta 4 mil florin. Maar ja, un klaverjas, un kunsa, en ta tei, en no a lesa, el a disidí di buta riba Facebook ku ta 600 mil florin. Pero, ja, pueblo ta mas sabí kuné así. Nan no ta, nan no ta bai traish'é. I nos a saka e karta aki awe, no? Sí. Señora parlamentaria Monique Felida, awe, ah, masha dia sí nos ta tine den pipeline pa sakele, over di nos situashon di klima. I awe señora Monique Felida Koeiers a saka e karta puntrando gobièrnu kon ta pará ku e awareness program. Kon nos ta, shownan, kon nos ta mantené nos pueblo al tanto di kambionan klimatológiko drástiko den nos region. Ate aki, CNN breaking news, n'e momentonan aki, ah, n'e momentonan aki, tsunami warning. Chile, Peru. Evakuashon. Tabata tin un teremoto riba skala di Richter na 8.0. 8.0. No na Chile, serka di Chile. Un earthquake ku a kousa awor aki un tsunami warning. Tin evakuashon. Shownan wak. Kambionan klimatológino, klimatológiko ta kousando situashonnan di naturalesa. Anto, dor esaki tin verschuiving. Awe, awe, awe. Den oranan di atardi. 1 di aprel, ate karta aki. Na Minister di Salubridat Públiko i tambe Minister enkargá ku Meteorologische Dienst. Ben Whiteman ku Earl Balbora. Tópiko, kambionan klimatológiko drástiko den nos region. Kon bon nos ta prepará pa esakinan? Últimamente nos a bin ta konstatá kambionan drástiko pa loke ta klima mundialmente i den nos region partikularmente. Hagel a kai na Surinam. I na Kòrsou mes nos a bin tuma nota ku tin biaha den oranan di anochi, temperatura ta baha konsiderablemente, pone ku nos a bin ta eksperensiá un bientu friu. Kambionan klimatológiko. Kon nos ta manteniendo nos pueblo aware di kiko tin ku sosodé si algu tuma lugá? Ayanan na Cuba, nos ta bai na sentro di krísis na aña 2012, mart. No, sorry, 2011. Kaminda nan a mustra nos kon nan ta evakuá den 5 minüt, nan ta evakuá un stat di 30 mil habitante. 5 minüt. Nan ta mobilisá e pueblo. Nan ta prepará. Nan tin un sentro di krísis. Nan ta monitor Cuba kompleto di punta pa punta. Asina tin hopi otro pais bon prepará. Kon bon prepará nos ta? Diferente pregunta. Señora Monique Felida Koeiers a hasi. Awe, karta di frakshon di MFK na dos minister. Gobièrnu tuma nota di kambionan klimatológiko. mundialmente i ku énfasis riba nos region karibense? Di dos pregunta, Gobièrnu tuma nota di e investigashonnan ku a keda hasí pa ku region di Karibe ku ta duna komo resultado e posibilidat di tsunami den region? Ata aki. Ata aki tsunami shonnan. Tin un tsunami warning. Tin evakuashon. Ki ki zona? Chile, Peru, Colombia. Ok. No, tur hende nan marka aki. Si. Panama, Costa Rica, Ecuador, Colombia, Peru ku Chile. Aha. Nan tur tin tsunami warning n'e momentunan aki. Evakuashon. Korekto. Tin Ecuador, Peru ku Chile tin tsunami warning, anto Costa Rica, Panama ku Colombia tin tsunami watch. N'e momentunan aki, ata aki. Nos nos tin un departamento di notisia aki, redakshon, nan a kabi pasa nos e informashon i ta toevallig lokual MFK awe komo frakshon a kabi saka atrabes di nos miembro di parlamento señora Monique Koeiers-Ferida. I e siman ku a pasa ei nos tabata tin un siman druk kaminda ku frakshon di parlamento di MFK a saka diferente karta. Nos a kuminsá siman ku señor Guillemar Pek Pisas ku a papia over di e tópiko di insiguridat ku ta reina pa ku trahadornan den sentro di detenshon i korekshon Kòrsou, antes prizòn Bon Futuro. Kaminda diferente pregunta bai pregunta bai pa Minister Navarro. Diferente pregunta. Na momento ku abri vakatura pa trahadornan di prizòn, kon esaki ta wòrdu yená? Ta hasi un solisitut habrí òf ta nombra un persona den e funshon? Ta bèrdat ku tin trahador na prizòn ku ta laborando pa mas ku kuater aña sin nunka a huramentá? Si ta bèrdat, kiko ta e motibu ku nan no a huramentá? Ta bèrdat ku tin trahador na prizòn ku ta laborando pa hopi aña sin ta hañando e sèn korespondiente ora nan tin yu? Si esaki ta bèrdat, kiko ta e motibu ku nan no haña esaki? Shonnan, diferente puntonan ku nos ta wardando riba kontesta di parti di Minister Navarro. Tambe ultimamente nan mester eksperenshá ku ta bini gruponan ku maskarada bistí bin buska prizonero pa bai kuné. Nan ta bisa ku ta personal di RST. Pa nan e situashon aki ta hopi konfuso debí ku e tim di aresto di polis ta e úniko ku tin mag di bisti kapuchòn na momentu ku e ta drenta den prizòn. Asina bo por tin un grupo tambe ta drenta. Nan ta bisa ta RST, loga ta hende ku a bin liberá prezu. So nan ta hopi kos straño i bruá ta sosodiendo, pero aparentemente nos tin ku haña kontesta. I nos ta puntrando, ta mas di dieskuater pregunta ku a sali bai pa Minister Navarro ku señor Gilmar Pisas ku ta na nòmber di frakshon di MFK den Komishon di Hustisia a hasi 24 di mart último preguntanan den direkshon di Gobierno. Mi wak 26 di maart, no, sorry, 25 di maart. Tambe señor Americo Dodey a saca un carta pa Ivar Asjes, caminda a puntrele over di e famoso rapport di Department of State di Merca, caminda nos ta puntra diferente preguntanan, preguntanan cu ta relata ken na Corsou a manda e texto ku awe ta aparasé den e rapòrt, pasobra nos tur sa ku Merka no tin tempu di hasi redu riba 180 pais, nan no ta formulá 180 teksto di 180 pais pa traha niun rapòrt. Gobièrnunan di kada un di e paisnan ta responsabel pa lever af informashon pa asina ki nan por haña formulá e rapòrt Internashonal di Narkotiko Control ta yama International Narcotics Control Strategy Report, INCRS. Esaki tambe den kuminsamentu di 25 di mart siman pasá frakshon di MFK atrabes di señor Americo Dodey a saka e karta aki ku, na mi wak, 19 pregunta na señor Asjes pa trese klaridat kon I kua departamento, si ta Centrale Bank, si ta mot, pasobra no lubida, Centrale Bank, MC Dionisio Tromp, ta un guera tin kontra nos. Anto, den mot, e departamento di mot nos a komprende ku ta kasá di Alex Rosaria awe t'ei komo hefe interino, señora Elvira Rosaria ta e hefe interino ku a keda tras, aparentemente, Den mot kaminda ta kasá di señor Alex Rosario. Korekto. Asina e mes. 26 di mart, señora Jacinta Scope Constancio, ku por sierto shownan awe ta di fiesta, ah? Un aña mas di bida. Ku Jacinta Constancia a hasi fe oranan di meinta awe. Nos a manda nos saludosnan na Jacinta Constancia ku awe ta kumpli un aña mas di edat. Mi no ta divulgá edat pasobra hende muhé no gusta pa nan edat ta konosí. Si boso a ngañ'ele puntr'ele boso a mes. Nos ta djis bis'ele pabien, pabien, pabien i mi ta spera ku awe el a pasa un dia ameno ku su sernan kerí. I ku, manera mi ta bisa semper, riba bo dia natal t'e dia pa bo reflehá kiko tur b'a logra den e siklo di un aña ku ta sera awe pero ta kuminsá awe tambe, e siklo nobo. Pasobra awor aki ya kaba fe mañan, bo ta un aña mas i un dia den e direkshon di edat nobo. I Jacinta Constancia, 26 di mart, a saka un karta pa Minister di Salubridat Públiko riba e tópiko Ultimatum pa ocho negoshi den Colón sali afó den tres siman pa nan por haña basha e edifisio. I aparentemente, segun MFK a komprondé, gobièrnu a primintí den un karta ku nan lo hasi tur lokual ta nesesario pa empresarionan wòrdu bon tratá. Alabes gobièrnu a duna fecha di yüni 2014 pa den tur trankilidat empresarionan sali Na momento di ricibi un unit nobo den otra banda mes. Awor resulta cu siman pasa a manda un medewerker di Ivar Asjes pa manda bisa ocho empresario cu nan tin tres siman for di e fecha ey siman pasa pa nan sali for di edificio di Colon. Tambe 14 pregunta den direccion di gobierno, specificamente pa Minister Ben Whiteman. Diferente pregunta. Bèrdat ku gobièrnu manda un karta den pasado pa empresarionan pa un areglo satisfaktorio? Kiko e areglo aki ta enserá? Dikon e areglo ki a kambia? Ta bèrdat ku empresarionan ku a sali a risibí plaka di gobièrnu? Ta bèrdat ku a ofresé empresarionan di lo bai paga 50 porshento di nan hür pa un edifisio nobo durante un aña largu? Ta bèrdat ku aparte ku doñonan di Colón a haña 18 mion florin, tambe ta hañando 53 mil florin tur luna pa manehá Colón na e momentonan aki? Diferente pregunta ku Jacinta Skol Constancia a hasi na nòmber di frakshon di MFK na gobièrnu pa nos haña klaridat. 28 di mart tambe nos a saka un karta pa señor Franco, Mike Franco di Parlamento, presidente di Parlamento, pasobra bo sa ki nos a ripará? Ku mi no sa si ta Mike Franco òf ta gobièrnu òf si ta nan dos huntu, pero nan ta manda komuniká na nos komo Parlamento e biahe dje minister, ora e minister a bin bèk kaba òf ora su biahe ta kasi terminando. Ta manera un kos ku bon ke pa nos sa, pa nos no haña e manera di kritiká. Awor, segun nos areglo di Estado, e parlamentario, konforme artíkulo 37 di nos Staatsregeling, pa e por representá pueblo na drechi, pa e por voer uit su trabou na drechi, ta hopi importante ku e tin informashon korekto i na tempu. Awor, kada be, den e último lunanan aki, nos ta haña un notifikashon ku e minister a bai Cheslovak, Tsjechië, último aki, ku e minister a bai Fransia, ku e minister a bai Suriname, ku e minister a bai Hulanda. Net ora, ta net un dia ku ta biniendo bèk. Lugá tin 6 dia pa fogo, pero nos no ta haña sa na komienso di e biahe ki ora e minister ta bayendo afó. Anto parlamento ta wòrdu notifiká lat. Dus nos a saka un karta betreffende buitenlandse reizen van minister die op RIS verschijnen. RIS ta e sistema di komunikashon ku nos tin kaminda tur dokumento ta subi pa tur parlamentario por haña tuma nota di dokumentonan. Anto nos ta puntra nos mes, ta doelbewust, ta konsientemente Staten, Mike Franco, òf gobièrnu ta informá lat pa asina nos no por puntra over di e biahenan? Nos a saka un karta 28 di mart 2014 riba e tópiko aki. Ayera, 30 di mart, no sorry, anteayera, 30 di mart, nos a saka un karta tambe, un komunikado di prensa, esaki ta un komunikado. Gobièrnu di Kòrsou ta propagandá tur dia. pa pueblo bai registrá na banko di trabou di gobièrnu. Pero unda e kuponan di trabou ta? Shownan, despues di diesocho luna di gobernashon di e gobièrnu aktual, úniko kos ku bo ta tende tur dia ta, Tal kompania dal su porta sera, tal kompania ta bai dal su portanan sera, tal a stòp di eksistí, esun ta bezig ta bahando trahadó, e otro no por soportá mas e gastunan haltu di utilidat ku tini, ta bai tin medidanan ku ta bai wòrdu tumá. Tur dia tin un kos, shownan. Cura Hulanda a dal su portanan sera. DAE a dal su portanan sera. Supermercado Save-A-Lot a dal su portanan sera poco dia ei. Tin un banco local den e dianan aki ta bes ta lay off hopi trahador. Tin un hotel a menasa cu si e situacion, e perspectiva cu no tin den e pais aki, gastonan halto di haci negoshi, gastonan halto pa sobrebibi den e economia aki, no cambia, nan tambe lo dal nan porta na sera. Cu otro impacto negativo economico caminda mas hende lo bay cas. Cada bes cu mas hende lo bay cas ta nifica menos forsa di compra, esey ke men cu nos economia tur dia di nobo ta hañando cu e impacto dje hende cu por drenta den e toko, por bay e snack, por bay e supermarket ta birando menos. Mas hende sin ingreso ménos forsa di kompra den nos ekonomia. Anto, esakinan nos a saka ayera den e komunikado di prensa aki. Anto, de paso, bo ta saka un spòt na radio, Stòp di kana bai pariba, stòp di kana bai pabou, ta seka mi bo mester ta, Banko di Vakatura, bin inskribí bo mes pa mi por yuda bo. Kon un gobièrnu sensato ku sa ku na aña 2013 2800 hende a pèrdè trabou pa nan medidanan desbalansá ku nan a tuma na yanüari 2013, febrüari 2013, aprel 2013, OB di seis pa 9%, un seguro médiko básiko desbalansá, kompletamente robes implementá i aprobá, anto awe ora hendenan a pèrdè nan trabou, Bo ta bisa nan, Bin schrijven. E hendenan ta ingeschreven na uitzendbureau, tur. Na tur uitzendbureau na Kòrsou. Nan ta inskribí na tur ban bario bèk. Nesun den nan bario plus e otronan. Paso, den Kòrsou tin hende ku ta desempleá ku por ta un ta muchu interesá pa haña un trabou, pero tin un gran mayoria ku ta desempleá ku ta buska trabou tur dia. E ta solisitá 20 lugá pareu. Awor hendenan no ta kontestá nan tampoko i nan ta birando desesperá. Anto wak ki gobièrnu ta hasi awor? E ta manda bo un mensahe den aire bisando bo, Stòp di kana bai pariba, stòp di kana bai pabou, ta si kami bo mester ta, banko di vakatura. Vakatura di kua kupo di trabou? Splika mi kua kupo di trabou ta abriendo n'e momentonan aki ku abo ta invitá hendenan. Sambil? Citex? Proyectonan cu bo sa critica, proyectonan cu bo sa bati, si, nan ta bay abri. Pero cua mas tin? Paso ora ta tin 6000 desempleado den e pais aki, no? Ora Sambil a cuminsa inverti, tabata intencion di 2000 cubo di trabou baha 6000, for di e 6000 bira 4000. Pero no ora awe tin 10000 desempleado, anto ora Sambil habri, bo kita e 2000 empleonan nobo, bo a bolbe yega 8000. E koki ta hiba awa laman. Ki mas tin den ta para? Anto nos un lag'el en un komunikado, nos a yama un reunion públiko pa Palm bin splika kiko e ta bezig kuné. Paso e ta subi avion bai Berlin, el a subi avion bai Miami dos bia, e ta subi avion bai yen konferensha di turismo. Paso a komprendé el a bisa nan den CTB ku Biamentu a kaba pa miembronan di bestuur. Mi meta bai tur e konan. Pero, kompader, ekonomia na Kòrsou, no? Bo ta beis ta hole si ki ta pasando, no? Hende desempleá. Ki perspektiva tin pa hendenan desempleo? Sin, sin, sin trabou. Ki perspektiva tin? Bo tin un plan? Kua e plan ta? E mentira di 2013 ku ta invertí 270 mion florin den 2013, nunka e sosodé. Nunka e sosodé. Nunka e no sosodé. Ke men bo no a mitigá e situashon ekonómiko na 2013. Awor 2014 a habri riba e mesun pia. Negoshinan ta dal porta sera, tienda ta dal porta sera, supermarket ta dal porta sera. Tin un airline ku problema. Cash flow problemen. Tin diferente kompania ku ta traha huntu ku e airline ku tambe tin debe pending pa kobra, pero dor di problema di fluho di kaha di e airline nan tambe no a kobra ainda. Shonnan, e mesun gobièrnu ku shete luna pasá, ocho luna pasá den Fòrti a bin bisa ke no ta mete ku kompanianan privá. Boso no ta kòrda? Prohibí pa lubidá. Balborda, Asjes, Jardim, Jean Marie Francisca sintá na mesa den rueda di prensa DEI ku Inselair tabata buskando un loan facility via di Curaçao Airport Holding. Huntu dies miyon florin. Curaçao Airport Holding tin e sèn, lo por hasi posiblemente e loan ku un porsentahe satisfaktorio. Ki batende gobièrnu bisa? Nan no ta mete ku kompanianan privá. Awor tin un airline mas ku problema. Ki ta bai pasa? Mas hende ta bai pèrdè trabou pasobra bo no ta kere bo ta responsabel pa e situashon ekonómiko ku tin den e pais. Bo no ta kere bo tin ku mobilisá tur e kanalnan diplomátiko pa den e pago ku Venezuela ta bai hasi na airlinenan den e próksimo siman, dos siman. E airlinenan aki tambe ta den e lista di airlinenan ku ta bai a pago? No. E bishita ku rei ku la reina no a sirbi? Un tin kontakto? Kiko mas tin ku sosodé pa bosan sa kiko ta bosan responsabilidat? Tanten bosan ta sinta riba e stul fiá a base di un gobièrnu formá a base di traishon. Kiko mas tin ku sosodé? Anto, shownan te sinta e konan ku awe mi ke pa bo reflehá riba dje. Ta kuantu kos abo komo pueblo tin ku soportá na momento ku bo tin un gobièrnu ku no ta legitimá pa ta sintá riba e stul. Ta kuantu kos mas abo tin ku soportá? Hm? Awe piskadónan kuminsá yama preokupá ku nan ta bin kobra nan belasting riba nan akshon di peska riba laman. Eh, preokupá. Pero no ferwagt otro, e gobièrnu ki no tin kreatividat. Nan no sa kon goberná. E úniko kos ku nan sa ta lokual un mucha di ocho aña tambe sa, sintá den banki di lagere school, tweede klas. Nos ta subi belasting pa kada gobièrnu tin mas sèn. Esei ta lokual Jardim ta hasiendo. E manera ku título di dòkter, título di meester Ta esei esa. Subi belasting e ku tur e profeshonalnan den e gobièrnu ta esei nan sa. Subi belasting pa tin mas sèn den kaha di gobièrnu. That's it. Anto ora e sèn drenta den kaha di gobièrnu, sakele mandele pa un fundashon den bintikuater ora. Esei ta Glenn Sulbaran, Malvina Cicilia ku nan fundashon FDRS. To awe ta tin un aprel mop ha, ku bo por bai ku bo resibu di Awa ku koriente serka Glen Sulbaran. Eh, klaru tòg. Ha? Nan kumpra outo, kumpra huurkantoor karu pa un fundashon privá ku sèn di bo. To abo mes no ta haña nada dje gobièrnu pa bo por suavisá bo doló. Un fundashon pa kombatí pobresa. E pobresa di Glen Sulbaran, Malvina Cicilia, ku José Norberto Jardin. Prohibí pa lubidá. Bon pa lubidá e kosnan aki. Anto, MFK, e siman ku a pasa i e siman aki por la goma. Riba dje, shownan. Manera bo sa mes poeta. I nos a kulminá awe, promé ku nos a drenta den e programa aki, ku lokual ta akontesiendo na e momentunan aki. Un karta, Kambionan klimatológiko drástiko den nos region, kon bon nos ta prepará pa esakinan? Frakshon di MFK atrabes di señora Monique Cuyers-Felida, awe tardi nos a saka e karta aki pa Minister Whiteman i tambe Balbora. Nan kontestá, Anto te aki un teremoto, un earthquake na den zona di Chile. Den momentonan aki tin tsunami warning plus tin tsunami watch. Chile, Peru, Ecuador, tsunami warning. Costa Rica, Panama, Colombia Tsunami Watch debí na e earthquake. Kiko, kon bon nos ta prepará? Ki programa di awareness tin den e último 18 lunanan aki den kuadro di e lokual lo por sosodé, shonnan? Lo por sosodé. I ya, mi ta hasi un repaso, ah, purá, ku manera mi a bisa boso, MFK por la Gomez siman aki, ah, Pek Pisas ku Navarro, insiguridat ku ta reina na tradonan sentro di detenshon, bo tin Americo Today tambe ke rapòrt di Department of State puntrando gobièrnu diferente pregunta, mas di 19 pregunta, bo tin tambe ultimatum pa ocho negoshi den Colon pa sali afó den tres siman pa por basha edifisio abou, ah, Jacinta Constancia ku awe tambe ta di fiesta. E a ministernan su notificacion cu nan ta bayendo for cu ta drentando laat pa Parlamento sa na ora. Net ora nan ta biniendo bek e notificacion ta sali pa Parlamento. Ke men ta mane ta dirigi pa nos añele laat ya nos no ta puntra over di e biahenan dje ministernan. Anto e barbaridad di un spot na radio pa meldu pueblo di Kòrsou pa bin inscribi nan mes na banco di vacatura, banco di trabou di gobierno. Pero, shownan, unda e cuponan di trabou ta? Unda nan ta? Bisa mi cua negoshi nobo ta habri mañan. Tres, cua ta bai habri otro mañan? Otro otro mañan, cua ta habri? Ha? Cua? Kico bo a haci? Ki e gobierno ke haci? Cua perspectiva economico tin? Cua vision tin pa futuro? Un ta mi bisa, tin un rapport ta cabi sali. Awor aki, maart 2004. Centraal Bureau Statistiek. Si bosan subi riba cbs.cw, bo ta haña e enkuesta último ku a wòrdu hasi bou di kompanianan na Kòrsou i bo ta weta ku no tin no tin konfiansa den futuro dje ekonomia dje pais. Dikon? Huh. Monchele. Ta kambia nuebe tres prome minister den nuebe luna. Kada tres seis luna tin un gobièrnu nobo. Hm. Awor aki tin problema atrobe shonam. Tin problema. Tin krisis den gobernashon. E ta e ta zoom tur kaminda, ha. Ku tin un parlamentario envolví den e kaso di Wiels, ku a wòrdu interogá mas di ocho òf ta nuebe bia, anto ku un di e miembronan di koalishon ta eksigiendo pa e parlamentario entregá, e parlamentario no ke entregá, tin direktiva dje partido tambe aparentemente a pidi e parlamentario pa entregá, e no ke entregá, ya, pero ki ta bai pasa? Nada tòg. Shownan, manera nos a bisa semper, dia resolvé e kaso di Wiels, gobièrnu ta kai. Che dia resolvé kaso di Wiels, gobièrnu ta kai. E koalishon aki no ta eksistí despues ku nan resolvé e kaso di Wiels. Anto si nan kue parlamentario, si nan kue, e ta basha abou riba esunnan ku ta bèrdat pará tras di dje pa e asesinato di Helmi Wiels, defuntu. Sí, asina ta. Dus e pregunta ta, nan ta kue e parlamentario? ku ta involukrá den e kaso di Wiels? Pasobra aparentemente, ban ban papia kla asi no, aparentemente te te ta sa unda Wiels tabata bai ta sinku di mei 2013. E, e señora i difunto. Nan tres ta sa. That's it. Anto parse Hyundai ta tei ta warda ora yega Marico. E auto un kore yega. E auto ta tei kaba. Pasobra e auto ta sa. E auto ta sa kende ta bay bina. Con el haña sa? Ta tres hende so ta sa, e señora, e parlamentario, anto difunto. Ya. Tin were were, un miembro di coalicion ta exigiendo pa e parlamentario entrega, aparentemente e parlamentario no ke entrega. E koki ta zoom zoom for di siman pasa. Ok. Bo mesa, den pasillo politico nos ta tende tur cos. No ta tur kos nos ta duna oido, pero mi ta kere ta bon pa bo ta na altura si kiko ta sosodiendo den e gobièrnu bruá aki ku nos tin, ku a wòrdu formá a base di traishon i pa traishon den nan mes paden, pa nan propio méritonan. Manera nos a bisa semper, nan lo dispidí tambe, pero shonnan reforma ta na kaminda. Den un pais reformá e tipo di kosnan aki no ta posibel. Un pèrdèdó nunka por sinta riba e stul goberná bo. Ta esun ku abo skohe. por goberná. Pero nos a yega na final di nos programa, pero manera semper un mihó Kòrsou ta posibel, pero obviamente no bou di e sirkunstanshanan aki. Kambionan ta na kaminda awe atrobe, nos ta den bario, nos a kolektá nos nos target di tur dia. Awor tin makabiaña un di nan ku ta informá nos di mes ate aki 305 firma kolektá unda nos tabata tawe bario di Noord Zapater rond de clip ku Bonam e otro un team na mi wak 240 firma ke menos ta papiando di 545 firma kolektá awe. I siman pasá nos a kolektá 2923 firma nobo. Shona, asina nos ta sigui, nos ta nos ta sigui ku e proyekto di reforma tur dia di nobo trahando pa mehorá e pais aki pasobra un mihó Kòrsou ta posibel i di mes e lòt di MFK ta na vigor. Dos outo, no un mas, un a bai kaba, dos outo nobo spesialmente pa boso. Un lòt, dos chèns, dos famia ta bira kontentu. Shownan, felis anochi. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.